Pinch Tesni. Mae bach o gerddoriaeth Cymraeg cheesy ymlaen. A ni'n gallu chwarae rhywbeth? Ie. Beth ti'n meddwl ar y de? Murderer! Yeah! Yeah? Go on then. Dwi'n gwybod bod Susan yn mynd mas gyda John. Beth? Dau, Ti'n mynd mas gyda Zach? Shut up! Yeah, yeah. Yeah, ond mae nhw wedi bod mynd mas am wythnosau. Bydd Susan a John fel 2 dydd. Susan and John? Susan a John. Yeah. Caitlin, chi'n mynd mas gyda unrhyw un? Na. Caitlin. Caitlin, ti'n blesio. Na. Caitlin! Wel, mae'n mynd allan gyda Caitlin Zach. Zach. Yeah. O, fi wedi gweld chi gyda Sani fe! Reit. Morgan, ti'r detectives, cerdd i mas. A wedyn byddai'n dewis pwy bydd y llofrudd. Chi mor gas, chi wedi codi braw arno fi a Caitlin. Clywed! Yeah, right. I said Caitlin. Caitlin! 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 Mae hwn ddim yn ddoniol! Ti di ffindo hi? Caitlin? O, dim ond joke yw e. Dwi'n rôl i Clara. Dwi jyst gorfod aros fyna. Ti'n iawn? Ni jyst i colli Caitlin. Ti'n meddwl fi'n mynd i fod yn iawn? O, dim ond joke yw e. Mae'n obs yn prank, yeah. Wyt ti'n gwybod hynny? Yeah, duh! Mae'n gofyn mas eto. Adrian! Adrian! Ble mae hi? Fi wedi colli dau. Fi'n ffono mami, fi'n adre. No? Mam, allu bod dod i cod fi lan yn gynnar? O, chi'n dal yn gwaith? O, oce. Oce, gwach yn wedyn ta. Tesni? Morgan? Come on, Caitlin, beth yn y cig yn ei edrych? Beth oedd hwnna? Ti'n gwybod? Okay, Dim dim Mae'n rhaid i ni mynd nôl. Mae'n mynd hwnnw Tesni. Stop, Caitlin. Edrych am bod y babi. Babi mawr. O, fe'n